Chini Tiprajwk bwrwi rok jodi no oino bosongni chwla bai kaijak kha hinkhe chwng joto jolijak laio. Tiprasa chwla rok bo jolijak laio, bwrwi rok bo jolijak laio. Tiprasa chwla maliya da buini dophani borok bai kaijak hinwi. Elizabeth Koloi no naidi, bomswkhe bini video hamya hamya khe khailaikha, comment hamya hamya rwlaikha, buini bosongni chwla bai kaijago hinwi. Hinkhe chini ha sakani, chini ha ni malik bubagrani bibisong oino jat bai kaijak bai mankhe bongno khe tangwi comment khailaiya, tangwi video swnamwi rwlaiya la. A? Aro khe khomta kwrwi. O comment hamya khainai rok, video swnamnai rok swnamla bongno tei bo. Dol rok sabai khe bahai tongbai. Asa khe norok jotono kaham kwrwngno tongbaina tei safe tongbaina. Hinkhe ani video no je tabuk bo naiwi tongo, subscribe khaiya rok hwnkhe subscribe khai rwdi tei bell icon no sim rwdi tei norokni hamjakmung kupulung no phunukdi dol rok. To hinkhe tinini video rok wngkha norok jotono saimankha na ang tamno twi video rok khainani thangwi tong eba kok norok bai kisa misa salainani thangwi tong, abo norok kaham kheno saimankha na. Hinkhe chini masa Tiprajwk bwrwino hinwi nahar sinai, hinkhe bo belaino chajakliya je chini Tiprajwk rok je kubuini bosong bai kaijagwi thangmani, abono twiwi bo mane abono twiwi je borok rok mane social media eba public rok je sawi tongmani, para rogo salai tongmano twiwi bo belaino chajakliya je, tamnoi jani life jani ichha, yes. Jani life to jani ichha no, amo jotono saimano, phiya bo nwngbo uansuknani nango, nwng nini life nwng nini ichha hinwi sakha hwnkha hwnkhe nwng nini life nwng to hwnkhe o bwrwi, hwnkhe to o bwrwi samani norok nukha na, jani life jani ichha, jani life jani ichha, mo hwnkhe kaisa pura jotoni bukhugo no tabuk khwnao turuk turuk khe, ani life ani ichha, ang jesa phano khai anw, ang jesa phano samung tang anw, ani life ani ichha. Hwnkhe nwng nini life nini ichha, hwnkhe tomung sitra tongkha, hwnkhe nini life nini ichha kaham da wng thangnai ba? Nini life nini ichha kaham kok, phiya bo nwng kaham digio thang hwnkhe se nono nini life nini ichha hinwi chwng maniwi nahanai. Phiya bo nini life nini ichha hinwi sai nwng kubuini jagao thangwi kunu kisu wngwi thwikha hwnkhe aphuru hwnkha khe nini Tripurasa borok rokno mung sok laiwi, "We want justice, we want justice," hinwi chirikna nangnai blesa. Amo khe nini life nini ichha wngkha hai da? Kwbangma, kwbangma borokni bagwino chini Tripurasa rok pal khe onek kisu mane wngwi tongo ta. Ekota khe hwnwi onek kisu samung tangwi tongo hwnkhe tamo nini life na nini ichha hinwi sawi ba nwng oro ekdom raja taja rokni no yasi surkha ba aswk kok kotor no sanani nangya ble. Haiya de ba dol rok bo sao je Wngo chini Maharaja ni bini tamswkamo bini bibi juk song se kubui ni bosong bai kaijak thangkha. Amono twi khe tamo kok saya rok hwnwi bo je ekdom social media o phai pura khulam khulam sawi tongmani amo belai no chaya hai se. Haiya de ba abo belai chaya. Are nwng borok wngkha raja. Nwng wngkha proja se, nwng borok bai nwng compare ta khaidi. Ekdom actually ang sao, bo je family bai kaijagwi tong, bo borok thangwi tong, bo tam khaiwi tong, omono twi nwng kok sanani nangya hai se. Nwng sanani nangya kok hai se. Nwng nini bagwi se nwng uansuk di. Nini dophani bagwi nwng uansuknani jodi time mankha hwnkhe ba uansuk di, uansuknani time manya hwnkhe ba nwng are thang da nwng kaijagwi pai di, no problem, chini kono problem kwrwi, but norok hai bwrwi rokni bagwi no jotono saya je kubuini bosong bai amtwi wngnai rokni bagwi no chini mukhang rok. Ongo se o mukhang payang se o sok se o norok. Asa khe nwngbo abo haino wngkha na kubuni dophani chwla no hamjagwi phano tong mano, nini kono guarantee kwrwi. Mane khe nini life nini ichha, nwng kubuni bosongni borok bai no nwng kaijaknai, abo ekdom sai mano wngkha nini naki next year o de mane bwskangni year o de wng tongra kha sadi rok ba na sai manya. Khangrai rok bai da wngkha na kubuni jaga da wngkha, abo to chwngbo sai manya. Bwskang dino nukjaknai bwla sabo bai kaijak kaijakya, hai de ba? Jesuk bono hindi, jesuk bono hindi nwng mo je samani khe chaliya je royal family ni uporo yak tisamani, yasi surwi kok samani amo belai chaya, abo kebo phano chajak glak hai se. Nwng Elizabeth Koloi song kaijagwi thangkha, tamni bagwi hai bini khe kok hamya, mane hamya, bono khe hamya comment khai, rajani khe tamgwi, rajani bibi jukhong kaijakmani rok khe tamgwi hamya comment khaiya, amo hai rok okat no khe kok sadi hima rok abo belai no chaya hai se. Elizabeth Koloi songno chini Tripurasa rok aswk khe hamjagwi, aswk khe hamjagwi, aswk khe support khai, aswk kuchugo kari rohorkha. Phiya ba last dige o borok ekdom tola khiklai kwlang thangkha, hwnkhe cha chajaknai sa. Kebo cha chajaknai, nwng khai to chajaknai hai se. Abo twi rok no khai chwng chajakya hai se. Ekdom chajakya. Kuno dino amtwi khe yasi ta sordi. Atwi, atwi khe aswk, aswk kotor borokni opor o yasi surma rok belai no chaya. Nwng jesa bai phano kaijak tongdi, jesa bai phano thangwi tongdi, kuno problem kwrwi hai se. Nwng thangkhai thangkha ta. Nwng thangkha hwnkhe ekjon kominai ta tei tamo khainai sa. Nini life nini ichha se hwnkhe ba. Nini life nini ichha se hwnkhe bo nono bo chwng khaui bo narwk maya, bui bo narwk maya nini life nini ichha. Nwng jodi nini buma bupha, nini ma baba, nini takhuk bukhuk, nini jaiti gusti eba nini ha no eba nini dopha no hamjagwi tongkha hwnkhe to nwng nijini borok bai se kaijaknai, nijini borok no se hamjaknai. Chini o Elizabeth song tei koto tongo, amo rok no kaijakha paikha thangkha. Jai hok chwng amo rok no tei aswk dam riya hai se. Amtwi borok rok no chwng dam riya. Chwng amtwi borok rok no dam riya hai se.